болып келіп отырған Кенжегүл нағашы апасына сөз бастайын. Қайда кісі? Сәлеметсіз бе? Күлімен орынбасар тойларың құтты болсын айналайын. Той той құласын, тойдың құба келді ғанасын. Рәушен шәріп, бас тұстын оталғарым құтты болып, аспандарың ашық көп, шаңыраларың бейіп көп. Айналайын жақсық бенін, еке оғын арасын жолғым, жүре берім бенін. Жүрген жері әулиеті Тараздың мафиясы. Бұл кісінің мінекей басына, шашына, сақалына қарасаңыздар, Құланбай ағайдың кісері копиясы деп. Тағы да бір қол соғып жүрсеңіздер, ағамызға сөз береміз. Ал енді Раушан Шахетеуім. Оталар шаңырақ кем көрдім. Келегілерім кем. Аспандарың ашық болсын, ұңғи бақытты болыңдар айналайын. Жаманшылық көрмеңдер. Әдіңіз болса, бейіңіз болса, қарекен. Мұна бүгінгі тойға кейін алған көпшілік тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Раушан жаным, екі еттің ортасындағы дәнекер. Балаларың бақытты болсын, осылы қыздың бақытына тоймай, қызыңа тоймай жүре бір айналайын. Бақыт болыңдар балалар. Күлімен орынбасар, қолдар құтты болсын, әкпе тойымыз құтты болсын, ал Раушан айналайын, бақытты бол, қосағымен қосаға, еңбегінің жемісін же, ол жақта да ата-анамыз сыйлы бол, айналайын, екеу болыңдар. Oh.
болсын. Шаңыз Равшан бақытты аман есен ойдан күліп ойдан күле беріңіздер. Көңіліміз қарап тұрсақ дарағандай, ақын деген той үшін жаралғандай. Мәлеке құда мен құдағи бірге сөйлейтін бұғанан кейін, жартысы құдайынды арғарай жалғасыратын теңдес жоқ. Ақ тілекті, ақ жүректі өз әдіміз сөзі кәделі құдағи сарағандай деп микрофонды сәке көрсінай. Құдағи төлеріңіз құсы болсын, қойларыңыз қой құласа берсін. Қосағым мен қосағар Раушан. Ал орынбасар құда, құдағи тойларыңыз құтты болсын, на тойларыңыз тойға ұласа берсін, на балдарыңыз бақытты болсын. Осылардың қызықтарын көріп, әрі қашанда жүре беріңіздер, екі жас бақытты болсын. Өшінен шалдар өтерім, кеттің көсе сақалын тағында өтерім. Шалдар өтір көшеден шалдар